lítum þá á dæmi 917 og þar gefin runa hún e í enda á móti pi í veldun n á móti tveimur eða bara rótina pi enda kannski að skrifa það svona þá n já, það er eitt já, ég maður þá skrifa þetta sem e á móti og rótin af pi svo get ég haft í enda hér og enda hér eða bara skrifa þetta svona það sem n leipur frá einum upp í óendanlegt en þetta er bara veldisvísi fall og öll veldisvísi fall lítið hvernig svona út að og hér höfum við einhverja breytu x hér erum við reynda með n með minni náttúrulega tölunum ef við lifum okkur samt að skoða þess að við vitum þetta er einhvert a í enda á og hérna næsta hér þetta lítur svona út ef a er stærinn einn ef a, já þá er einn á móti a kemur hérna þetta ef að já, einn á móti a enda er þá hérna og a er þá einn á móti a liggur þá já hvað, alltaf stærri 0 við einn nema hvað, svona líta veldisvísisföllin út þetta vitum við, við getum líka að dregið þetta upp og við höfum því áhuga að vita hvort þessi stærð hérna sé stærri 1 sem þetta sé bara mynd almennt svona sem hjálpar okkur segjum þá lausn nú áttum við fyrst að athuga já, hvað áttum við fyrst að það var hvort hún var í takmörk ofan eða niðan já við vitum veldisvísi full að þau eru strangt vaxandi ef að hérna ef að kalla þetta heildistofn ef að talan a er stærinn inn já sko leifum okkur núna og gerum þetta svona leifum okkur að fara úr heildtölunum að vinna bara í rauntölunum bara að segja þá í staði fyrir að vinna svona í punktum þá ætlum við að taka allar tölur hér á milli því þá fáum við samfeldni og getum deildað og svona differað leiðum okkur að vinna í R þar að segja a n er þetta fall hér e á móti rótin af p allt í enda ætlum að líta það sem falla af n og skoðum f af x jafnt og e á móti rótin af p í x sta við erum svo góð tæki til þess en nú er já í alið þá áttum við athuga hvort nú að runin verði takmörkuð við höfum að sem sagt að f í einum er þá bara e á móti rótina p og slá þetta í vasareikni þá fáið þetta er 1,5336 og svo eitthvað meira hér en þetta er allavega stærri en 1 og
við sjáum það betur á eftir þegar að sé ykkur með öru lið að afleiða þessa falsi vaxandi, þar með falli vaxandi og segjum bara við þekkjum eiginleika að veldis vísi falla eða vísi falla og svo að F þetta fall hér er stranglega vaxandi svo leiðis að þeir ekstra bróðanlegt á stefnir en það þýðir að runan AN þarna er ótakmörku ofan og þar með náttúrulega ótakmörku það nú bara ótakmörku en hún takmörku að neðan þetta undir tala fyrir aftur yfir í náttúrulega tölunar svo hún takmörku að neðan eða það dugur auðvitað ekki takmörkuð að neðan nú hvað meira ætljóðum þetta nú síðan já nú gilda bara þessi rök að það sem að einn er minna heldur allir liðröðunar þá er náttúrulega jákvæð þar sem bara allir liðröðunar eru stærri en einn þá fengum þetta í alið þá er runan jákvæð nú í sélið þá skoðum við þá var tvo hvort hún er vaxandi eða minnkandi við skulum þá bara sína það og strangt til tekið að vera best að reikna sélíðin nú er allir sínum var í ótakmörkuð nú er já við deildum fallið þá fáum við hvað þannig er það það er þá e á móti rótin af pi þetta er fastin 1,5 eitthvað í x stað sinnum ln af fastanum og ln af fastanum þetta er stærri en 1 og þetta er ln af tölu sem er stærri en 1 svo lýsa hún er jákvæð þetta er stærri en 0 svo þýðir að fallið er stranglega vaxandi þar með runan Þetta bara að segja vaxandi ABCD markgildi við vitum að út af því sem undan er gengið að markgildi þenst stefnir óendanlegt af E á móti og rótina pi allt í enda er óendanlegt því raunin er ótakmörk já, svo að raunin
er ósamleitin.